on kolmapäeva õhtu ja meie teeme siin lasanjat. Toni, chef, kuidas läheb? Chef, no kena. Kord on Toni. Toni Rämsi, kuidas oleks parem? Luna oskab mõelda. Tema jõudustab seda nii palju. Luna paneb jumal hullu, siis ma ei tea, mida ta teeb. Käib ja peksab pead vastu põrandat ja... Räägib oma ette... Luna teeb. Luna on Japanman. Hästi vaatasid. Sinuga räägitakse, jah? Uks läheb kinni! Kõik väiksid täpid asjad on vaja üles otsida. See on meil täke. Ja noh, mina siis annan siin see... Assistant, jah. Ma olen see, kes Lunat jälgib. Jõle kahju! Kipsi-kipse koogike! Kuidas tunned, kas on tühi, jah? Toni jooksis ringi. Ruttu, teeme ruttu, mul on kõht nii tühi, ma tahan süüa juba. Ja nüüd on ainult koristada. Mis sina, Luna? Mis juhtus? On ikka emmekas küll. No ta ei suuda lihtsalt teemal olla. Nii kui ma seal suures taas olen, tal on kõik okei. Ja nii kui ma tulen korra, siis nii, et ta pahandab. Mis sa pahandad? Miks te mindi võtasid välja? Miks te mindi kinni hoiate? On nii või? Ui, mis nüüd ära või? Noh, vaata tase kisi, vaata sinna. Hästi jah? Mina aitan teda tavast ühe käega. Ta vaatab ainult otse. Ta ei vaata maha. Said vangist välja! Ikka. Noh. Kisju on seal või? Kisju ei tea, mis teda ees ootab. Nüüd algul oli küll miau, aga nüüd nägi ära, et on Luna, siis on... Enne või tee miau. Sina vaitsed enne. Seda sõbagi. Ja nuga siin vist nagu suht. Ai kum. No. Mis lause tuleb? No, ütle see lause nüüd. Ei saa öelda. Mille hea. Kuku mucho. Kuku mucho, jah. Mina hakkan ka siis sööma. Maitseme siis. Vaata, hapu korda ole. Nüüd vaata, iga kord kui midagi annad, siis ta läheb lihtsalt minema. Ükskõik mida annad. Kuna natukene süü ja annad talle midagi, siis pakk kohe minema. Ja kohadab tagasi ka. Maitsin siis. Nii kreem ja see mõnus. Ja lõntsik, sulle ka meedib või? Kas sa takli jääki või? Ma peab kõrvale kuivama. Jaotuma. No ma eelmest videos küsisin, et mis tähendab kasuta nimes LPS, siuke lühend. LPS tähendab Little Spetsup. Ma tean küll seda multikat siin laste kanali peal käib. Ja nüüd ma siis tean. Ma olen nüüd targem. Luna, kas sa räägid ka nendega nüüd või? Kes on seal? Kes seal on? Ei tohi nagu. Kes sul on pikad käed? Luna on praegu tõleka küüsis. Ja et ma saan minna äkki teha tõle. Lasanjat soojaks, sest te teeleme siin... Oi jah, nüüd juba... Ups! No tule ka! Juba tule põlema!
Pime ja valgus! Tüpli! Oi, kus nüüd tasakesi, kus nüüd jooksid? Kas tulid appi mulle süüa tegema või? Tulid mind abistama, jah? Ei vähe. Vaata, kas te vaatame. Näe, põgeneb. Kus sa oled nüüd? Laua all. Minu jalanud, oi, need on mustad, need ei tohi. Okei, sa võid mööda minema. Appi. Oi, need on mustad, ju. No, mis teed? Sipsik, kas sa võtad kiisut või? Kiisu meeldib sulle, jah. Kisu lase poi teha sul, jah. Keegi ütles, et miks me laseme kassi, nagu Luunal kassi nagu taga ajada niimoodi. Noh, niimoodi. Et kas kass nagu Luunal haiget ei tee? Kass ei tee tal haiget. Ta ei tee mitte kunagi haiget. Kass ei ole kunagi kellelik haiget teinud. Kass kardab lihtsalt Luunat. Aga noh, keegi ütleski, et äkki hirmust nagu teeb haiget. Aga ei, ma ei usu. Ta ei ole kunagi teinud. Isegi siis, kui ma lulitan ja mängin temaga, siis ta ikka haiget ei tee. Nii et soovi peaks harjuma Luunaga. Sest et tal muud valikut ei ole. Oi! Appi soovide eest! Luuna oleks praegu pebusse läinud niimoodi. Peaga appi! Nii kui ma kõrkitan, siis soovid ei ole mu juurde. Ei saa teda paita, ta jääb nii palju karvu, lihtsalt see meeletud, ei kujuta ette, kui palju ta karvu ajab. Ta jääb lihtsalt meeletus kogustes karvu. Nii kui ma olen natuke vastu, mul on käed juba karvu täis. Lihtsalt näete, et üks karv on seal. Ühesõnaga, käed on karvu täis. Ja mõnes mõttes ongi hea, et soovi lase Luunal paitada ennast, sest et muidu oleks Luuna käed ka pidevalt lihtsalt reiget karvu täis ja seda ajab taga teda. Sõi! Luna! Kus sa lähed, Luna? Lõi tahab nii pai, ma tean. No minge aeg, noh, päevas ikka korra teen niimoodi, et paitan ta tästi jõhkralt ära ja siis pesen käed ruut ära, et siis üle need karvad laiali, aga siis vähemalt saab tema oma paik kätte. No vaadake nüüd. Vaadake seda kätt. Korra paitsin teda, lihtsalt nagu paksult karvu täis. See on mõnus. On kätte jõudnud see kena laupäev, kui me lähme nüüd spaasse. Kuidas tunne on ta nii? Külm, jah? Märg? Täna ärkasime siis sellise... Mida ei ärkanud, vaid enne lõunat hakkas kunagi sabama. Nüüd on siis meil lumimaas. Ja mina mõtsin, kui ma 2. novembril lähen autokooli, vaid arki eksamit tegema. Sõidu eksamit. Siis ma ei pea lumega sõitma, aga vist on siuke tunne, et pean ikka. Päris hirmus. Minul on midagi väga kummalist juhtunud. Mul on lihtsalt otsesine punja täis. Ma ei tea, kust see tulnud on. Testisin ka, rase ei ole. Ma ei tea, kust see siis. Nagu ma ei saa aru. Ma ei ole mitte kunagi niimoodi on, et mul nagu nii suured. Ja mul on siimun. Ja mul tuleb siia juurde. Vaadake nüüd järgmises vlogis näed. Siin on raigi suur jälle. Tuni ei naera. Tõvi jaoks ja näljaks. No ilm on ka väga hirmus, et selles suhtes peab jah. Silmad teel olema. Aga jah, mul sellist asja pole olnud, et noh, mul ikka tuleb pisikese punid aega ajalt niimoodi, aga nagu nii palju korraga ja nii suured ja õudsad ja hirmsad, et nagu sellist asja ei ole olnud. Lõunakene ka seal. Lõuna, mis sa teed? Lõuna, mis teed? Aga praegu üritame turvalise kohale jõuda, sest ilm on täiesti kõrge. Nagu näete.
jõudsime Põllasse, tulime siia mingi pubi, baar, midagi. Tulime siia sööma praegu. Tuli... Mis, kui vahe suur vahelil on? Suur! Mul on kõht veits tühimalt, aga suurt. Tulime siia sööma. See inimesed tulevad, ma ei saa. Ma ei julge filmida nii. Ühesõnaga tulime siia sööma. Sööme kõhud täis, siis on nagu hea olla. Ja Luna juba vaatab multikaid seal. Ei püsinud isegi natukene. Tavast oli ikkagi meeldib. Tal meeldib tulla autosse, tal meeldib autos olla. Aga noh, me juba pool tundi sõitud, et see pool tundi ongi vist tema piir. Siis kui me näiteks enda kodus Tartus hakkame sõitma, siis samamoodi me läheb seal pool tundi umas aega. Et siis Tartus jõudis tal juba ja paandab. Praegu ma panin juba praegu multikat, et tal tuju veel olemaks ei läheks, et ta saaks nagu, et kui me sinna juuame, et siis ta nagu päris ei karjuks. Jõudsime Värskasse kohale ja saad aru, mina olen tee peal naernud, mina olen tee peal karjunud, mina olen tee peal nutnud. Ma nii kord siin me juu elusad kohale, see oli nii hirmus. See lopp, mis kõik maas on, no mis taevast sajab on ja enam praegu on siuke sula suht. Ja siis see nagu, kui sa sinna lopa sisse natukene juba sõitad, siis see tõmbab su kaasa ja lihtsalt Toni lihtsalt üritas tagasi keerata ja kraav tuli küll aeglaselt, aga ma vaatan, kas me lõpetame kraavis või ei lõpeta. See mul oli nii suur hirv. Ning õnneks Toni sai viimasel hetkel tagasi. Tema küll ütles, et ma siia on üldse nii hulle, et me ei olnud üldse nii kraavis põhimõtteliselt. Aga see oli nagu räige sügav kraav ka, et kui ma oleks ka selle ooga. Noh, me sõitsime küll aegselt, mingi 70, sedagi võibolla ei olnud. Et sõitsime küll aegselt, aga noh, ikkagi suksesse kraavi sõidad üks kõik, mis hooga sisse, siis ikka see on väga hull. Et siin pean jälle nii rääkima, siis inimesed kõnjavad. Et jah, mina hakkasin päris seda nutma, sest et no päris nagu tõeline ma ei hakanud, aga lihtsalt nagu mul tundsin, kuidas mul pisal hakkasid olema, sest et see oli nii hirmus. Kui ma hakkasin üksid onikald, ma olen nii suva lihtsalt. See nagu, ma arvan, et iga lapsena teab, et endast nagu tegelikult, no inimesed nagu väga vist ei hooli nii, ma siuke tunne. Aga no kui sul on laps peal, nagu laps, kes ei saa aru, mis toimub, mis juhtub, kui ta saab haiget. Noh, loodetavasti sellise hoobe, et me surma poleks saanud. Pui, aga noh, haiget ja traumat, kõike lihtsalt. Ma lihtsalt end tunne pärast niimoodi kartsin, et õudne. Õnneks nüüd me oleme kohal. Värskas on palju parem ilm. Siin saab vihma, siin ei tule loppa taevast. Ning loodame, et homseks on kõik ära sulanud, sest ma ütlesin Tonile, et kui homme ka tuleb, siis ma lähen bussiga koju, siis meie autoga ei lähe Toni. Minge jah, sest ma ei tahagi teiega sõita. Noh, tulen endale ka hirmsam. Aga nüüd käisime siin Toni käis siin A ja O kaupluses, selline täitsa vana majake tundub. Ostame õhtuks mingit snäkki ja siis juua. Jõudsimegi kohale! Ja siis selline meie tuba, ma näitan kohe, kui me sisse tuled sisse, siis on niimoodi, vaatad, see on telekas, seal on peegel, siin on WC, ma ei tuba. Siis vaatad, oi, nii nunnukesed siin pikk kõttavad, kes nüüd on siin. Väike nõntsik on see. Ja siis siin on lauake. Siin on siuke, ma ei tea, rõdumoodi koht, aga no meil rõduust ei ole otseselt. Ja siis see kapp on seal ja ongi kõik. See on Luna õjukad. Vaatame, Luna see kõhu täis. Vaatame nüüd riidid ära ja lähme ujuma! Luna! Mis nägu? See kiusab, jah? Ei! Ei! Ei!
Nynju on läinud. Sa läinud nynju, pigi nynju. Jooksid issiga või? Aga pidi juhu! Eesti taan veel, mis siin tee enam? Vaata, nagu kodus ei saaks teid hea, tulime siia hotelli, et nii teha. Isi tuleb. Siin võib olla just on halb, et see vaib nii hullu gripiga on, sest ta on koperdav. Tema läinud see, et ta ei tõsta jalgi nii hästi. Ta saab kesi tibu. Võid arvan, et sa tuled äkki, ei tule. Tšau! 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 Sa oled juba ära või? Vaatame riided, siis lähme. Jah, ta saa kissi, ta saa kissi. Mul asja pulk käis ringi. Käsime nüüd söömas ka ära. Mis on? Tolmune või? No, ma ega ma ei arvanudki. See on puhtam. Luuna pole kella 12. Saati maganud. Ta on ainult ühe uinaku teinud. Ja tatsab siin nüüd niimoodi ringi. Võitas ta kõik küsib lihtsalt. Appi, mind viiatakse voodist välja. Tule ära! Ta on tüttu! Ta on tüttu! Okei. Kas ma siis tulen püsti? Nüüd on nii armas ikka. Et mina juba võtsin enamasti riidest lahti. Kukkus. Ei ole pidoogi tibuk. Tule püsti. Kõik on hästi. Mina võtsin riidest lahti juba ja olen valmis magama ja ma mis siit kõrpule 7 veel. Aga seda me teeme. Kas on eraldi voodid või? Ikka on eraldi. Ma võtsin ühe voodiga. Ma võtsin veel meelega, et on ühine voodi. Nagu üks suur voodi. Siis meil on laps ja kui laps nagu keskel, siis oleks nagu parem, et tal ei oleks mingit sugust imelik asja seal vahel. Me võtsime talle beebipesa ka kaasa siin selles kodis. Et... Kui midagi on, siis on hea. Ei ole midagi hullu. Nagu hästi võibolla hästi. Aga ikkagi väga nõme on. Ma just vaisin eraldi selle, et ma võtan ühe, nagu saad aru küll, ühe voodina. Mitte, et kaks tükki. Nuu, ma raha tagasi. Jah. Ja kas sa nüüd istudki seal või? Sa sai njami. Ei, me ei lähe enam kuskile praegu. Homme alles, lähme koju. See mult on nii must. Luna, sa ei lähegi vist magama, jah? Luna! Luna! Käsime söömas ära. Söök oli, mis söök oli? Kartul, kaste, liha, mahla sai igasugust. Tulime magama ära juba, oh my god. Ja isegi Luna sai seal brokkoliit ja lillkapsast ja kedukartulit süüa ja kooki oli. Siime, mis oli porganditooriustu kook oli, väga maitsev oli, ei olnud nii magus, mulle tavast magusu kookid ei maitse. Ja Luna sai ka paar ampsu tavast, nagu ma tulla kooki niimoodi anna, aga nagu täna on sõike pidupäev, et siis nagu ei ikka maitsta. Vaata ukse poole nagu, tuge siis jää. Jah, enne kõiks mitu kord ukse poole. Aga me oleme õhtul ära nüüd. Nüüd panen Toni kassu ja võtan Luna kassu ja vaatame, äkki Lunakene jääb magama. Kas lähme sööma? Kibor, kas lähme sööma? Mammi jää. Mammi. Nami. Isidele, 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 isidele.
Jälle naljakas. Aga meil on järgmine hommik kätte jõudnud. Öö oli suht siuke, no. Minu jaoks tavaline, Toni jaoks ma olen eriline. Suht hull. Ma ei tea, ma olin edas, mingi 4 tundi üle. Ma arvan, me olime 2. Ühesõnaga Luna ärkas kuskil. Isegi ma ei tea, mis kell oli. Ma vaatasin kella, siis ma vaatasin, et 3.18 oli. Ja siis kui ma vaatasin mingi enda arust juba mingi poolteist tundi hiljem, siis kell oli 3.27. Nagu ma saan aru, kas nagu 9 minutit ainult oli möödas. See ei ole võimalik. Ma vaatasin, ma olen valesti kella. Ise peaga. Ühesõnaga kolmajal kunagi ärkas ja ma olen umbes 2 tundi üleval, sest see oli ikka päris pikk aeg. Aga noh, mina olen arjad, minul on iga öö suht iga, ütleme 90% öödest on minul niimoodi, et ma olen taga 2 tundi üleval, lihtsalt jaurab mul kõrval ja ei taha magama jäädes vahepeal nutab ja... Tšau, sinust räägime! Mõgi nirk... kukud! Lunal on pasid punased. Ei tea, jah, nagu mingi, ma ei tea, kas allergia või midagi. Kuule, mõtlesime äkki Gloria vastu. Sest kui meile söömas käsime, siis ainuke uus asi oli see kook. Ja seda ta sai mingi, ütleme, 3 ampsu ainult, ega ta palju ei saanud. Aga noh, vahest on see ka mõjuda. On tuli porgandi toor just, ma ei tea, mis seal siis sees võis olla. Ja siis tina siin Gloor. Gloor. Bäh. Kus sa sul julgesin? Patsi-patsi! Aga nüüd hakkab kell 8 saama. Luna ärkas kuskil 7 ülesse umbes. Nüüd hakkab kell 8 saama ja siis kell 8 saab süüa. Me peame minema sinna sanatooriumi osasse nagu... Noh, sanatooriumisse selle suhtes. Nüüd me oleme praegu siin veekeskuse majas. Anyway. Kõht on küll väga tühi, nagu väga tühi, ma ei tea kuidas. Tühi meile ju 6 ajal ja praegu 7. Nüüd oleks nii väga tühi olla, ma tavast söön ka niimoodi. Kui tagasi tuleme, siis paneme ujumisriided, me käime veel ujumas. Terviseks! Käime veel ujumas ja siis hakkab kodupoole minema. Siis kell 12 kuni on põmmära minema siit. Tahaks magada. Olemegi jõudnud tagasi koju, tegelikult juba eile jõudsimegi lõuna ajal. Kui teile oli ikka siuke päev nagu, ikka tuled kuskilt siin oma asju lahti pakkida ja koristada võibolla veits kodus, kuigi ma koristasin enne ära, kui me nagu läksime üldse, siis oli ma. Nagu selle mõttega koristasingi, et kui tagasi tuleme, siis on kõik puhas ja hea olla. Aga noh, ikka siin nipet näpet vaja teha ja siis tuli õhtu nii rõttu kätte ja nüüd me siis räägimegi siin. Nüüd on juba käes. Järgmine päev. Ehk siis esmaspäev. Ära võtta! Ära võtta! Ei võtta! Mulle hullult meeldis käia seal lihtsalt. Nagu nii mõnus oli selles otsa, et natuke halb oli see, et päris palju rahvast oli laupäeval, nagu laupäeva õhtul. Ja noh, arvata võibki, et laupäeviti on palju rahvast. Aga seest jällegi pühapuu hommikul oli väga vähe rahvast ja nii mõnus oli seal olla. Nii hea on käia Luunaga nüüd igal pool, sest ma saan talle toitu anda sellist nagu... Noh, ta saab kõike süüa nüüd juba piimatooteid ja ma olen kõike talle juba annud, et ta saab kõike. Nii hea on taga käia, ta on nii heas vanuses, et ma olen nii nagu rahul, et ma olen nii kaugel jõudnud taga. Mitte selles suhtes, aga nagu saate aru küll, et nagu... Nii hea, nüüd sa nii suur juba oled. Aga mõnes mõttes on natuke halb, sest et... Sa kasvadi kiiresti. Kui me ära sõime, siis läksime muidugi kohe ujumas. Me tahtsime veel nagu viimasel päeval ka ujumas käia. Aga tolleks ajaks oli Luna juba väsinud. Noh, mitte küll väga, aga sellest on iga unaga hakkas väiks peal tulema. Siis ta haigutas ja siis ta mõnules seal vees. Ja see oli nagu kuidagi nii ormas, sest oli nii nagu rahulik ja selline. Muidu ta ikkagi vaatas ringi, joo, kes lapsed seal jooksevad ja kes mida seal hüppab ja nagu... Noh, ikka selles otsa, et see oli tegevus palju. Siis ta oli nii nagu, ta pikutas mu peal, ma pain nagu seljaga vastu ennast niimoodi. Siis võtsin jalgade alt kinni ja siis
ta pani pea siia, hoidi siin, mul jäi pikutas, see oli nii armas. Ma lihtsalt mõtlesin, ma ta pihar silma, sest ta oli nii armas lihtsalt. On jah, see on kogu aeg nii armas. Eks? Oled jah? Ta pane vahepeal mu pea mu rinna peale niimoodi, kui ta mulle nagu näad vastakuti olid, siis ta võtlen nii armas lihtsalt, et uudne. Ja terve tee, kui me sinna sõitsime, siis ta istus seal aga ja siis tegi nägusid asju ja lihtsalt okei, ma saan aru, et enda laps on ikka iga ema ja isa jaoks kõige armsam, ma saan sellest aru, aga lihtsalt ma ei ole teadnud, et nii armas võib keegi olla. Anni või. Ja siis ma mõtlengi, et ma panen Instagrami vahepeal selliseid storisid, mis minu jaoks on nagu nii armsad või nagu nii lahedad, aga teiste jaoks võib olla see lihtsalt tavaline asi nagu, no baby teeb sellist asju või siis nagu mina ju nende arenemas ja mina tean, mida ta ei osanud varem ja mida ta nüüd oskab, aga mõne jaoks on näiteks, mina ei tea, see, et ta plaksutab või teeb mingit nägu, siis mõne jaoks on, et see on tavaline, aga mina jaoks on see nii eriline, nii et jah. Nüüd me oleme siis kodus, nüüd me oleme jälle sisse elanud, nagu oleks käinud 3 kuud ära, tegelikult käisime ühe öö. Aga kindlasti lähme teine kordki, väga, väga tore oli ja Lunele väga meeldis seal olla. Seal oli hästi soe vesi ka, see mul olnud meeldib. Auras on näiteks hästi, minu jaoks väga külm ja veespaas on ka hästi soe. Aga veespa on kallis jällegi, nii et lõgesime värskas. Aga ma arvan, et selleks korras on kõik. Kui tahate Instagramis minu neid videosid ja storysid ja sellist asju näha, siis võite ka mind seal jälgida. Instagram on kuskil siin all. Tuletan teile veel meelde, et me osaleme TV3 sügis fotokonkursil, kus siis on meie perepilt ja see, kes võidab, saab siis endale suure teleka auhinnaks. Ning et me võidaks, meil on vaja teie hääli ja te saate hääletada niimoodi, et ma panen linki sinna descriptionisse. Kui te peale vajutate, siis see viib sinna leheni ning seal te näete, et meie pilt on praegu teisel kohal. Me oleme päris mitmesaja äälega taga, aga äkki teete ime, äkki juhtub midagi, äkki teete mulle sünnipäeva kingitse, sest 3. novembril on loosimine ja 1. on mu sünnipäev, äkki siis ma saan seda telekendel sünnipäevaks. Aga noh, kõigi me oleme nii maha jäänud juba, et mul see lootus on kadunud, aga mine tea, äkki teete mulle kingitse, mis... Kui teil on mahti, siis palun hääletage meie poolt. Selleks korraks on kõik. Loodan teile meeldis see video, kui teile meeldis video thumbs up panna ja kui te ole veel subscribeinud, siis te võite ka sinna nupukesele vajutada, et ei jääks siialgi ilma meie uuest videost. Ka järgmises videos näeme! Tšau!